¿Y tú lo sabías? Datos curiosos de los gatos. Los gatos tienen alrededor de 230 a 250 huesos, mientras que los humanos tenemos 206. La cantidad exacta en los gatos puede variar un poco dependiendo de si tienen o no huesos adicionales en la cola o en las patas. Ronronean por más que solo felicidad. Los gatos también ronronean cuando están estresados, heridos o enfermos. Es una forma de autocuración. Duermen entre 13 y 16 horas al día. Son animales súper dormilones, especialmente durante el día. Pueden hacer más de 100 sonidos vocales, a diferencia de los perros, que solo tienen unos 10. Los gatos son muy expresivos. Su nariz es única, al igual que las huellas dactilares humanas. La nariz de cada gato tiene un patrón único. Tienen un GPS interno. Muchos gatos tienen una asombrosa capacidad para encontrar el camino a casa, incluso desde largas distancias. Pueden saltar hasta 6 veces su longitud. Un gato puede saltar más de 2 metros de un solo brinco. Su lenguaje corporal es muy sutil. La posición de su cola, orejas y bigotes dice mucho sobre cómo se sienten. Bigotes sensibles. Los bigotes de un gato son como un radar. Los usan para medir espacios, detectar movimientos y mantener el equilibrio. Lengua áspera. La lengua de un gato está cubierta de pequeñas espinas llamadas papilas que usan para acicalarse y raspar carne de los huesos. Comenta cuál dato sobre los gatos te sorprendió más.